Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 1 dap ba, masat 10 dap dung ginra hka karan makau kaw, Jun 12 ya jahpawt, hkying 6 aten Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasap poi byin ai lam nga ai. Hka karan mare kaw nna Myitkyina Mawdaw lam hku yu wa ai Myen hpyen gumshem dap ni hpe KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn gasap poi byin ai re lam chye lu ai. KIA masat 10 dap dung ginra rai nga ai Sanan hka mahkrai pawt kaw mung, Jun 10 ya shani, Sumra bum maga de na yu wa ai Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit pawng hpawm hpyen hpung ni, KIA ginra de htu shadut shamu shamawt chyinglau shang wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai kawn gasap poi byin ai rai nna, gasap poi hta Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit hpyen la ni si hkala hkrum ai lam na chye lu ai. Ndai bat laman Sumra bum lam hte Tanai Lidu lam mayan hkan Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt nga ai majaw, KIA hte gasap poi shani shagu ngu na daram byin nga ai re. Jun 12 ya jahpawt hkying 7 aten daram hta Manmaw maga de na Myen hpyen gumshem dap hpyen n-gun latsa grup yin lawm ai lagaw lam hpyen hpung ni, malu masha hpyen lang rung rai ni gun nna, Myu Tit maga de shamu shamawt lung wa ai re lam mung matut sagawn chye lu ai.